Masibulele bhayi bakwaKhethu iminyaka emnyama ecacisa isiba. Masibulele msukulala bakwaThisana bakwaNdebe wakwaPhokotho. Masibulele msukulala wakwaLeta wakwaLibele wakwaKhwangeshi. Isondeza elitshoba lale nkomo Mpingwezi Mfenobomvu. Andifuni uhamba manje ilibale le nto ndizayithetha. Alitshoba lekhaya. Kodwa ke itshoba lokuhlala thina bekhaya. Camagu mama. Mapanda akakwazi ulawula elitshoba mahlale kokhulu izinto zokuthi. Nizawuhlala nina nilikhaya. Nixoxe into ebelelikhaya elitshoba maligcinwe kophumzi. Nizawuxoxa nina nilikhaya. Kodabawo. Apha kwaChisana. Zingweve ezintle ezinobomi. Into ebelitshoba maligcinwe ngubani na? Banithi malogcinwa intlaba endlini yalo kulungile kodwa yonakeleyo. Ingxaki xa kugqitywa kwenziwa lo msebenzi akufuneki elitshoba ligcinwe kumze kwenziwa nje kulo. Uthetha ukuthini mhlekazi? Soloko hleli nje sizana. Hleli nje kuyaphithizela. Hleli nje akubikho mntu. Hleli nje siyahlala siyaququzela senza izinto ezingahlambulukanga. Ngoba lifuna ujongwa. Uyalibona tata nje lilitsha nje lifuna ukhutshwa. Litshizwe ngedum ngoba lizawutyiwa ngamanundu. Bangabakhange litshizwe ngamanundu lizawuvuthuluka liphele. Masicamagushe. Igqirha ligolisa into abayitshoba maliye kuNontsusa, liye kuNosandla, liye kudadobawo, litshoba lekhaya. Mhla wagodusa uNontsusa kuzawunyusa itshoba lakhe lomgoduso. Kunyuswe itshoba lakhe lokuhlanganisa ubuhlwele. Kodwa xa funeka liphethe intlambeni uzaliboleka kuni zingwezi. Akazosuka lithathe nje aye ngale ntlombeni. Iyabanini abathi into yobana hayi lithathe emzukulwana lelakho. Ingxaki kuzawuphinda kuthwase nabanye abantwana bakaqhisana bagoduse bazawugqithana ngalo senithule. Sikakuva kanje. Elitshoba khange athi uMampondo lelikaNontsusa. Khange elitshoba lithi lelikaNosandla, litshoba lekhaya. Ngoba lo msebenzi ngumsebenzi wekhaya. Umhla wagodusa uNontsusa kuzawunyuswa elitshoba kubi litshoba lekhaya. Umfuziselo othi wazangenisa izihlwele phakathi kwekhaya. Kunyusa itshoba lakhe lomgoduso. Kodwa xa funeka yoxhetsa ngalezi ntlombeni okanye ufuniwe bohlanganisa izihlwele ezisemzini masicamagushe uzaliboleka kwiingwevu zoqhisana. Ngoba yilola akakwazi ukubanga. Awusuvile ma. Kodwa maligcinwe kwindawo ezawukwazi ukujongwa kuyo. Nothi caba lizawuxhonywa phaa okokoko. Lihlale liphuma amalungu kuthiwe uMampondo wenza into erongo. Masicamagushe. Umntu ozalithatha amanye axhoma apha enkundleni. Libethe ilanga. Ayitshize iduna. Masicamagushe. Gqithisa nje lo myalezo lowo. Sushubile kumsebenzi.